Matam Hasan al-Basri. Taibang punsi asi numit humni gumbani ngarang na ichel la taw thakraba koksing gumbani. Taibang punsi asi numit humni gumbani ngarang na ichel la taw thakraba koksing gumbani. Satkre bidai ge khut hai haiduna khongloi singal loinana. Satkre bidai ge khut hai haiduna khongloi singal loinana. Lakadaba hayengdu uba phangdri hakthengna kananasu. Lakadaba hayengdu uba phangdri hakthengna kananasu. Ngasi asi nahakini mikupsing asi loinariba. Hawan khiba tawganu masibu mamal sapchana lephaudana. Hawan khiba tawganu masibu mamal sapchana lephaudana. Nahaki punsi karisu natte o nungsiraba. Nahaki punsi karisu natte o nungsiraba. Numit singbun amatang nattana nong mahaukraba. Numit singbun amatang nattana nong mahaukraba. Nong manumit amalakani numit singbun loikhiba. Khanglo numit ado punsigi laitabani nahaki. Nong manumit amalakani numit singbun loikhiba. Khanglo numit ado punsigi laitabani nahaki.